Hola, hola. Hoy el primer avance de la tercera y última parte de Ibis de José María Vargas Vila. Sobre los grandes jarrones de China, rosas amarillas agonizaban, como vírgenes soñadoras tocadas por el ala de la muerte, marchitas por el beso de la tisis, y sus pétalos caídos perfumaban la calma sagrada de las cigüeñas meditabundas que un pincel de artista ingenuo había esbozado allí, en un horizonte vago, entre juncos y plantas acuáticas informes. En las rinconeras de laca, donde crisantemos y pájaros del Japón extendían su pictórica vibrante, nardos de Arabia en vasos azules transparentes desbordaban, llenando la estancia de un aroma penetrante. Sobre el piano, en una canastilla, violetas frescas mezclaban su perfume discreto y delicado a las violetas emanaciones de las otras, exuberantes y turbadoras. Un abajur azul pálido que caía sobre la gran lámpara central, tamizaba la luz en rayos blondos y tenues que daban un fulgor de ópalo a los muebles color de lila suave con molduras de palisandro sin pulir. Y las flores y la luz formaban una atmósfera extraña, inquietante y cálida, como si se respirase en un labrún de alabastro repleto de jazmines. Adela tocaba el piano. De su bata roja, holgada como convenía a su estado interesante, emergían su garganta delicada, su cabeza armoniosa, enigmática, como una cabeza de quimera, surgiendo de un vaso de pórfiro. Su cabellera tenía reflejos de oro viejo, como de erit herido por un rayo de sol. Sus ojos de turquesa impoluta se ahogaban en una tristeza luminosa, como los grandes lagos finlandeses cuando los vientos del norte empujan hacia ellos las primeras brumas del invierno. Una sonrisa inexplicable, como la de la Gioconda de Vinci, vagaba como una sombra por su boca dolorosa y sensual. Inclinaba su cabeza hacia un lado, como si escuchara la voz cariñosa del ensueño hablándole al oído. Y en esa penumbra discreta, entre la palidez de esas flores que evocaban como los canos valles de misterio, su silueta se diseñaba como una de esas emperatrices nimbadas de antiguos tectadragmas, clásica como una ánfora, capciosa como una flor. Afuera, en el gran patio silencioso, el agua de la fuente murmuraba, cayendo lentamente en un vaso de mármol rodeado de orquídeas y parásitas del monte. En un sillón, cerca de la lámpara, Teodoro hojeaba los periódicos del día. Todos hablaban de él con motivo de sus recientes artículos sobre el arte y sobre la filosofía. Casi todos le elogiaban. Los retrógrados y los religiosos no tenían sino un solo himno para el discípulo que había tenido el valor de romper con las doctrinas abominables del maestro, y en la admiración hecha de odio, en ese entusiasmo hecho de envidia, lo proclamaban joven maestro, adalid de la nueva escuela, campeón de las ideas salvadoras, y para alentar su ingratitud osaron hacer paralelos con su maestro y hablaron de los jóvenes dioses y recordaron la lucha de Esquilo y de Sófocles, y de ese carnaval del miedo profetizaban la gloria a quien ellos no alcanzaban a dar la celebridad. La envidia batió palmas al que así entraba en lisa contra el grande escritor invencible, cuyo era la pesadilla de los viles y cuyo desprecio les ardía la mejilla como la huella de un bofetón reciente. Los sumos sacerdotes de la prensa se inclinaron ante el discípulo de Isida, que así quemara el ídolo adorado, y sin enrojecer, porque eso no se aprende en la senectud de la infamia, habituados a deshonrar los vocablos augustos, le llamaron noble y bello espíritu. Y en un lenguaje extraño que el honor no conoció jamás, a la tradición la llamaron conversión, a la deslealtad le apellidaron salvación de un alma,
y hablaron de Saulo y del camino de Damasco, de Lutero y de la selva de Erfurt. Y Dios flameó sobre este beso de Judas como había palidecido bajo el otro en la noche de Getsemaní. La justicia es una especie de martirio y el maestro había provocado el rencor con la justicia de su vida. Había sabido despreciar y el desprecio le volvía el bofetón por la mano de la ingratitud. Viejos psicofantas de la prensa alzaron su nulidad petrificada y de los oscuros hipogeos donde dormían se levantaron para insultar al hombre que tantas veces había desgarrado su púrpura de pontífices y perturbado su sueño estúpido de momias. En ese triste delubro de mitos ya destronados había un rayo de alegría. Los proviseros del mal sintieron por un instante renacer en sí el coraje que los había hecho beneméritos del insulto, próceres de la literatura difamatoria, y lanzaron el carro funambolesco de prosa arcaica contra el paladín a quien creían herido de muerte, sin saber que aquel hombre no podía hacer muerte por ellos, ni podía caer entre ellos, porque hasta para morir le es necesario al león un gran espacio. Y a ellos se unieron los vencidos de la pluma, los turifactarios del verbo, los derrotados del éxito, los parásitos literarios, los enemigos personales del mérito, los aulladores de la calumnia, los lansquenet de la frase, todo lo que fermenta, crece y pulula en el horror de la cloaca, en esos bajos fondos de la prensa donde agoniza el despecho, desafiando a los vencedores en el horror de su tristeza trágica, la abyecta turba de insultadores profesionales, de cuistres inconsolables en su desesperación, en el abatimiento lastimoso de su envidia. La tribu de los mediocres, la legión hambreada de los nulos. La cólera de los inéditos estalló también y rugieron los lobatones del dicterio. Una floración liliputiense de escritores primerizos que no conocían al maestro sino de nombre, quiso ensayar la vanidad núbil, lanzando flechas contra el águila en tropos y ditirambos de una puerilidad conmovedora, de una ruindad cándida, pero que anunciaban ya bien los próximos difamadores oficiales, la legión obscura de los proxenetas del verbo. Cacógrafos hambriados vinieron a buscar un rayo de celebridad, atacando a ese hombre célebre, y creyeron igualarse denigrándolo. Almas que no tienen la gloria de la gloria al anhelo, sino el odio, y aspiran a conquistarla deshonrándola. Biógrafos antropoides acariciaron la celeridad naciente y desde los cocoteros de la prensa hicieron visajes cariñosos a esa reputación que no los ofuscaba y que creciendo entre ellos y por ellos estaba a la altura de su mano profanadora. Y los palmados creían vengarse del sol, haciendo uno para su uso. Todos los azotados, los despreciados, los olvidados por el maestro, se alzaron en esta leva de escudos y formaron la liga grotesca del despecho contra el desdén. Todos los parásitos se irgieron. Una onda de alegría pasó por ese limbo de los desheredados del talento, donde se incubaban los despechos sordos, las agonías lentas, las desesperaciones amargas, los odios siniestros contra los hombres superiores. Entre esos galeotes de la literatura hubo un ruido de cadenas sacudidas. En su abyección monstruosa, la envidia soñaba con el triunfo y se celebraba que la víbora hubiese sido criada al calor del seno generoso que moría. Solo un viejo diario que tenía el culto de la autoridad y del honor atacó de frente la acción innoble y, haciendo notar la imitación servil del estilo, exclamaba: triste envidia la que se ve forzada de imitar lo que persigue. Triste rebelión la que no puede alimentarse sino con las obras del pensamiento que condena. Triste desnudez intelectual la que no puede cubrirse sino con los jirones de la púrpura que arranca. Triste impotencia estar condenado a no ser sino la mueca del rostro que se abofetea. Triste celebridad empeñarse en ser la parodia de la gloria que quiere proscribirse.
Refiriéndose a la debilidad del carácter del discípulo que servía así de instrumento a los enemigos de su maestro, exclamaba: triste misión no alcanzar a ser Caín, sino carraca de asno, y añadía: ese adversario puede decir al león herido, mostrándole su pluma, lo que el legendario Amarciano atravesándolo con su espada: eres tú quien ha forzado. Ese emperador había sido armero. La ingratitud mira el horror como un desafío, orgullosa de ser imperdonable, y exulta el honor de su condenación. El ingrato tiene necesidad de ser vil. El remordimiento le persigue como un aguijón y se resuelve furioso como un hombre empujado a una hoguera por manos invisibles. Añadid a la ingratitud la envidia y habéis hecho el ejemplar más completo de humanidad monstruosa. Sumad a Caín con Macbeth y habéis dado ese espécimen. El animal doméstico de las hijas de Lear, repugnante y feroz. Raza melancólica, raza herida del universal desprecio, raza de Caín, tú eres eterna. Y Teodoro leía con una amargura indecible esos elogios que encontraba viles y con una cólera sorda esos reproches que encontraba justos. Tenía bastante talento para comprender que su reputación no se componía de su mérito, sino de la envidia que inspiraba a su maestro. Y se veía hecho el instrumento de todas las venganzas, y el pudor le salía a las mejillas como tocado por un azote. Él no era vil, era débil. Y dejando la lectura, alzó los ojos como buscando al maestro ausente para platicar con él y explicarle toda la miseria de su debilidad dolorosa. Y vio, que todos los retratos del maestro habían desaparecido, todos envueltos en la misma proscripción implacable, todos arrebatados por aquel huracán de odio desencadenado contra él. Y Teodoro tuvo vergüenza. ¿Cómo? Él, el discípulo amado, había dejado sacrificar así al que era más que su padre y no se había opuesto a esta profanación, a este capricho sacrílego de una hembra voluntariosa y violenta. Yo odio a tu maestra, le había dicho una vez Adela, inopinaba furiosamente. Y era muy sincero ese odio. La hija abandonada se vengaba del padre cruel que le había abandonado a su destino. Adela había abierto las cartas que su madre le había dejado y sabía su origen. Conocía a su padre y detestaba a ese padre desnaturalizado. Le detestaba con toda su alma. Tal era la razón de su venganza. Castigarle, tal era su deseo. Era digna hija de aquel cuya alma no perdonó jamás. Tenía sangre de fieras en las venas y principió el combate incansable y tenaz. Lo que hace la fuerza de las mujeres es que osan emprenderlo todo, persuadidas con razón del poder invencible de los pequeños medios y del olvido universal. Y fue una batalla de todos los días, de todas las horas, de todos los momentos. Conocedora de su amante, escogió el orgullo como el punto vulnerable. Acariciadora, perversa, deslizaba el consejo, la súplica, el ruego en la hora fulminante del amor, en esa hora en que el hombre cede a todo, en esa hora en que se daría la vida por un abrazo y la aventura toda por un beso. Tú serás grande, serás célebre. Quiero gozar de tu gloria, le decía. Escribe, escribe, serás ilustre, más ilustre que tu maestro, porque no herirás la religión, la moral ni la sociedad. Rebélate contra él, sacude el yugo. Teodoro se indignó primero. Entonces fueron altercados violentos y frases despreciativas. El miedo te domina. Sí, tienes miedo a tu maestro. Tiemblas ante él. No serás nunca nada porque eres débil. Y yo que amaba tanto tu gloria. Y era una crisis de lágrimas, de sollozos, de desesperación. Teodoro trataba de calmar esa cólera, pero era en vano. Y luego, días de displicencia, tristezas insondables, toda la comedia de la hembra segura de su hechizo. Después fueron querellas diarias y ruidosas que se terminaban por ataques de nervios, peligrosísimos en su estado. En fin, la vida insoportable. Uncido a la cadena, vencido, desesperado, se dio al fin, seguro de no encararse sino con la doctrina, dejando intacta la persona sagrada del maestro, y escribió su primer artículo. En él quiso ser respetuoso, admirativo, pero la crítica irreverente asomaba punzante entre las galas del estilo. Adela
le acusó de cobardía y rompió el escrito en su presencia. Los enemigos del maestro vieron el perfil del discípulo traidor y corrieron a rodearlo. No fue ya dueño de sí, instrumento del odio y la venganza, se precipitó en la liza tras el fantasma que extravió a Eróstrato. Adela se sintió feliz. Aquella campaña vil satisfacía su odio. Ver a Teodoro hecho el enemigo del maestro, eso satisfacía su venganza. Abofetear a su padre por la mano de su amante, qué placer. Atentar a esa gloria que él le había negado con su nombre, qué encanto. Ya era vencedora absoluta, ya se había vengado. ¡Oh, ventura! Su madre aplaudiría en su tumba en el fondo del océano. ¡Cuán feliz era! La música sonaba triste, nostálgica, en un tropel de notas aéreas que como mariposas sonoras volaban llenando el recinto, posándonos sobre los muros dorados, sobre las violetas tristes, sobre los nardos pálidos y sobre las rosas moribundas, juntándose en una adoración ferviente de perfumes y sonidos. De súbito, Adela dio un grito. Se llevó las manos al pecho, quiso levantarse y rodó al suelo. Y en la alfombra, envuelta en un gran traje rojo, semejaba una llama que el viento inclinara contra la tierra. Teodoro se precipitó a su socorro y en sus brazos poderosos la llevó a su lecho. Allí la despojó de sus vestidos y la cubrió de besos amorosos. Toda la ternura de su alma enamorada se despertó ante el lecho de su amada. Los ojos de Adela, que se habían cerrado como un abanico de nácar sobre un paisaje azul, se abrían dolorosos y terribles. Convulsa, agitada, presa de los espasmos dolores, de los espantosos dolores, se retorcía en el lecho lanzando gritos agudos. Teodoro medio loco se abrazaba a ella llorando. El médico, llamado a toda prisa, serenó su ánimo. Eran los dolores del alumbramiento. Noche augusta y triste, la luz de un alba borrosa y fría le halló al pie del lecho, desesperado ante las horribles torturas en que se agitaba Adela, viendo cómo sobre aquella frente parecía descender la sombra de la muerte, mientras bajo, en el vientre desgarrado, palpitaba pronta a abrirse la flor maravillosa de la vida. El ibis se moría. Como un albatros rota las alas, Adela yacía en el lecho pálida y sangrienta. Su cuerpo desgarrado había sido por las manos de la ciencia. La cirugía había hecho lo que la naturaleza se había negado a hacer, y el hijo extraído de sus entrañas respiraba apenas en el cuarto cercano, mientras ella inconsciente, aletargada, vagaba así como en la penumbra de la muerte. La fiebre subía como una ola de fuego. Los médicos perdían la cabeza, se culpaban unos a otros y previendo una catástrofe le atribuían a malas condiciones de la antisepsia o a una disposición especial de la enfermera. Se hablaba de fiebre puerperal. Teodoro enloquecido interrogaba a la ciencia, apostrofaba al destino, conmovía la amistad con su dolor. A la cabecera del lecho velaba día y noche, más pálido que la enfermera, como un fantasma de angustia, desesperado y trágico. Adela había entrado en el limbo de la fiebre, poblado de visiones, y murmuraba palabras inconexas de horror y de arrepentimiento. Su vida de novicia pasaba por su cerebro y entonaba himnos sagrados que terminaban en una carcajada histérica o en una convulsión violenta. Después caía en la somnolencia y el marasmo. Tenía momentos lúcidos. Entonces sus párpados pesados se abrían y se cerraban penosamente como las alas de una mariposa blanca que hubiese posado el vuelo en un miosotis. Y abrazándose a Teodoro le decía: no me dejes morir. Yo no quiero morir. Sálvame, sálvame, mi amor. Y en el medio cerval de la muerte, toda su religiosidad dormía, despertó y pedía a gritos un confesor. Yo no quiero morir en pecado mortal, yo no quiero condenarme, gritaba. Y las visiones del infierno le producían delirios horribles. En su lucidez llamó a Teodoro y le suplicó llorando que no la dejara morir así. Él, apiadado y débil, hizo venir a un sacerdote. Este interrogó a la enferma y a la mujer que le servía de enfermera, y cuando supo que vivía en mal estado, se negó a absolverla. Adela, aterrorizada, trataba de ponerse de rodillas para suplicar el perdón y con las manos cruzadas le pedía que no la dejara condenarse. Fue inflexible el ministro de aquel que perdonó a la adúltera y exigió o la
inmediata traslación de Adela a otra parte, o que su amante abandonara la casa si no quería legitimar su amor con esta mujer que se moría. Cuando Teodoro supo esto, tuvo anhelos de estrangular a aquel verdugo. ¿Cómo le exigía esto? ¿Abandonar a Adela, que no tenía más que a él en la vida? ¿Dejarla a ir a morir lejos cuando el solo aire de la noche la mataría? Oh, crueldad imbécil, ¿qué exigía este sacrificio a su corazón? Adela le llamaba a gritos, se le prendía el cuello. No me abandones, no me abandones, no me dejes morir sin confesión. Ese último esfuerzo de angustia lo anonadó. Ya no hablaba, se hundía lentamente en la sombra eterna. Los ojos desmesuradamente abiertos se clavaban en la levita, implorando su bendición con tal expresión de angustia que habría conmovido a una roca. Salvad a esa mujer, le dijo el cura. ¿No veis que se va a morir? Salvad la voz, le dijo Teodoro. Imposible, dijo el sacerdote haciendo ademán de irse. De los ojos asustados de Adela rodó una lágrima fría sobre el rostro de cadáver. Loco de piedad, viendo morir desesperada aquella que era la esposa de su corazón, dobló el cuello a la coyunda infame, puso la mano sobre la mano inerte de Adela y recibió la bendición del sacerdote que le casaba en artículo mortis. Adela entró en letargo y él, hebeteado, inerte, quedó allí como hundido bajo el peso de la gran catástrofe que rompía su vida. Aquella tarde, cuando llegó al cementerio con el cadáver de su hijo, tuvo la impresión de la soledad y de la muerte. Pobre alma castigada por la vida. Cuando el cuerpo del niño cayó en la fosa y le cubrieron de tierra y las olas de la vida se cerraron sobre él, que casi no había vivido, sus rodillas débiles se doblaron y como una jaula de pájaros aprisionados, las oraciones de su infamia le aletearon en los labios. Y cuando solo y triste, en la agonía de aquel crepúsculo opulento, alzó a lo lejos al cielo inmenso, tachonado de estrellas, débil, sediento de esperanza, agobiado por la pena, la idea de Dios se agitó débilmente en su cerebro. Pobre hombre de amor, llora y cree. El mundo de la quimera es infinito. Puesto que comiste la debilidad de amar, es justo que cometas la torpeza de creer. Pobre corazón desgarrado, pobre alma enferma, refúgiate en la quimera que ya fuiste infiel a la verdad. Recoge los frutos de tu amor, ahí están las primicias de tu corazón. Amaste a seres de carne y la madre común que os reclama. Tu antiguo ídolo, la idea, era inmortal. Tus nuevos ídolos, ahí está uno, blanco como una azucena. Mañana será un saco de lodo. Bésalo, cobarde adorador del fango. Ícaro voluntarioso y débil, ¿qué hiciste de las alas de tu ideal? La mujer las cortó como la cabellera de Sansón. Llora tu grandeza muerta, llora tu fuerza perdida. Águila poderosa que domesticada por el amor, has olvidado la gloria del vuelo y la grandeza del espacio. Ya ni recuerdas si volaste un día. Cuando abandonó el cementerio, las campanas de los templos tocaban el Angelus y la vibración metálica pasaba sobre el campo de los muertos como la voz consolatriz de una madre que pasa rozando cerca al lecho de sus hijos dormidos. Una brisa suave acariciaba las rosas blancas, como si besara el alma de los muertos, y estatuas de ángeles y cruces protectoras tendían hacia él sus brazos, desolados, como diciéndole: ven, descansa a nuestra sombra. Nuestros brazos y nuestras alas cubren la única aventura, la de la nada. La materia es Dios. Ven, disuélvete en su seno infinito, en la beatitud suprema del no ser. La muerte es la paz. Ven hacia ella. Y se alejó como pesaroso de decir la llamada cariñosa de la calma augusta. La tarde había expirado como un gran lirio azul, plegando al occidente sus pétalos de luz.
La convalecencia de Adela fue peligrosa y lenta. La naturaleza había sido cruel con la pobre joven y la ciencia, desgarrando su cuerpo, había esterilizado con su brutalidad salvadora los gérmenes de nuestras vidas. Triste, vaga, confusamente como quien sale de un largo sueño, la enferma volvía a la realidad de su existencia. La noticia de su matrimonio, la muerte de su hijo, no la conmovieron. Insensible, aletargada como en una demencia apacible, estuvo muchos días. La fuerza de su juventud, la robustez de su temperamento vencieron al fin y la vida volvió sobre ella en ondas generosas. Dos hombres velaban a la cabecera de su lecho. Teodoro como que la cuidaba como a un niño y Rodolfo que la mimaba como a una hermana. Rodolfo era un hermano bastardo de Teodoro, un pecado de juventud de su padre, que ya casado había seducido a una prima suya allá en un pueblo de la llanura de donde era oriundo. Huérfano de madre hacía un año, Teodoro le había hecho venir y le había colocado en uno de los mejores colegios de la capital. Rodolfo era bello, como el sueño de un filósofo pagano, enfermo del mismo mal, destructor que había matado a su madre en la flor de la edad. Su figura tenía ese algo indescifrable y misterioso de los seres destinados a una vida efímera. Sus grandes ojos negros, cargados de nostalgias y de brumas, puro de sombras y deseos, sin haber esperado nada del mundo perecedero o nada de él queda. Parecían descuidarse de todo lo que los rodeaba y mirar más allá de los objetos visibles. Su cabello negro, abundoso, el tinte de su cutis pálido mortal, los labios desdeñosos, la triste sonrisa. Era un poeta. Había aprendido el lenguaje de los dioses en el coloquio con la naturaleza, virgen de sus montañas nativas. Abejas salvajes, más rumorosas que la que acendraron su miel entre los labios de Homero, pusieron en los suyos todo el dulzor poderoso de las colmenas del trópico, y sus ojos habían sentido el éxtasis de la belleza ante los horizontes infinitos de sus pampas, en las frondas misteriosas de sus ríos, en el fulgente esplendor de sus auroras, en la indefinible melancolía de sus crepúsculos. Extrañas voces le habían hablado al oído en las selvas misteriosas y pájaros familiares le habían acaso enseñado el secreto de los cantos y de los ritmos. Era el poeta libre de la naturaleza primitiva. Había sentido nacer su inspiración en ese alumbramiento doloroso de tristezas sin nombres, de anhelos incomprensibles, de desesperaciones sombrías, de quimeras encantadas, de horas dolorosas en que la flor del sueño se abre en el cerebro de los adolescentes destinados al tormento glorioso de la inspiración. Y había cantado como un pájaro que trina en la rama de un laurel. Su madre le había dejado hacer, alentándole con lágrimas que eran de admiración, con sonrisas que eran de orgullo. Soñador sensitivo, había sentido la necesidad intensa del amor. Amar es una vocación en las almas que no son fuertes. Y el adolescente fue a llevar su ofrenda a la deidad implacable y amó a una prima suya. El desengaño le recibió a las puertas del templo, ajando para siempre en su corazón la flor de la quimera. Su prima se casó con otro. Drama vulgar con todos los dramas del amor. Entonces se refugió en el cariño de su madre, que ya se inclinaba hacia la tumba como un rosal tocado por la nieve. Y allí cantó su dolor en poemas y en estrofas, y en dulzura infinita de una acre y desolada amargura. Cuando su madre murió, creyó morir con ella y quiso con sus manos acabar una vida que le abrumaba. Entonces fue cuando Teodoro le hizo venir a la capital. Encerrado en un colegio, apasionado de los libros, viviendo en diaria comunión con los grandes poetas de la tierra, su alma engrandecía en el ensueño, mientras minaba su organismo el mal terrible, el asesino inevitable. Cuando Adela cayó enferma, él vino a acompañar a Teodoro. Los dos la cuidaban, solícites y amantes, y cuando ensayó a andar, fue de brazo de los dos que dio los primeros pasos y recorrió los aposentos, deteniéndose fatigada en todos los sillones. Y cuando días después pudo exponerse al aire libre, fue del brazo de Rodolfo que corrió los corredores, y fue con él que en las tardes sucesivas salió al jardín y se sentó bajo los grandes árboles entre sus rosas preferidas, tan pálidas como ella, tan bellas en la dolorosa languidez de su actitud.
Allí, bajo las palmas melancólicas y los naranjos en flor, él le recitaba sus versos y la encantaba con la salvaje armonía de sus poemas extraños, con las trovas apasionadas de su musa selvática y bravía. Y ella le oía como en un sueño, con los párpados cerrados, como si escuchase una música lejana, los labios entreabiertos, como si aspirara un beso invisible, las carnes estremecidas. Era que palpitaba en su mente extrañas visiones de amores romancescos. Florecían en su corazón gérmenes de pasiones dormidas, vibraba su sexo martirizado al calor de la pasión, y una tristeza infinita, una voluptuosidad intensa y dolorosa se apoderaban de su ser. Y regresaban a la casa, él triste con sus recuerdos doloridos y ella inquieta, perturbada, llena de sensaciones extrañas. Y sentados luego al piano, en el salón oscuro, ella ensayaba aprisionar en las redes de la música las rimas rebeldes del poeta que se escapaban y huían como abejas de luz en la tiniebla densa. Y callaba el piano y enmudecía el cantor, y se iban las almas heridas en pos de las rimas fugitivas y de las noches aladas. La visión de la muerte había engrandecido el ídolo a los ojos de Teodoro. Ante el miedo de perder a la adorada, su amor se había agigantado. Nada iguala a la alegría de verla vivir. El yugo de la fatalidad le había impuesto, que la fatalidad le había impuesto, no pesaba a su cuello de esclavo feliz. Se sentía orgulloso de su abdicación y se hundía lenta, pausadamente en el fango perfumado de su pasión, en los paisajes rosa y azul del ensueño, en las lontananzas enternecidas hechas de gloria del sol, en los mirajes florecidos de esa pasión siniestra que es el amor. Se muere sin sentirlo en tina agonía nimbada de apoteosis. Y camino del éxtasis, en el tumulto de la carne, en la gama montante de la pasión brutal, en el apogeo de las voluptuosidades plenarias, se desaparece en un hundimiento lento, en una inmersión voluptuosa en el seno de la nada. La hembra que en el espasmo del placer acababa con la vida del cuerpo, en la lenta infiltración de su ser acaba con la fuerza del alma. Y en esa agonía extática, los ojos en los ojos, los labios en los labios, nadie escucha el gemido doloroso porque el amor hace la hecatombe sonora y la gloria, arrullando la muerte con música de besos, ahogando bajo ellos el grito final, como los tambores de Cartago ahogaban el grito de los niños sacrificados en la hoguera. Oh, el amor. Ved ese hombre que entra en la vida, joven, bello, sonriente, feliz. Su existencia es un canuto. La fuerza pone alas en sus pies como el mensajero de los dioses. El orgullo presta fuerza a las quimeras de sus sueños y va confiado y altivo hacia la gloria, hacia la felicidad, hacia el porvenir luminoso. Como el rostro de un Dios extraño ilumina su horizonte, los campos inmensos de la vida en una floración paradisíaca se extienden a su vista. Rumores de músicas ignotas halagan sus oídos y bajo un cielo de índigo impecable extiende sus alas nibias al pájaro inmortal de la esperanza. Y artista va hacia el ideal, genio va hacia la gloria, caudillo va hacia el triunfo. De súbito, a la vuelta del sendero, de entre el ramaje florido, en el momento inesperado surge ante él, sonriente, hipnotizadora, pérfida, la maldita visión del paraíso, la mujer. La mujer turbadora y extraña, irresistible y fatal, surgiendo como de los limbos del sueño en la eterna juventud de las cosas, en la inconsciencia de su misión, violadora de almas, buscadora de besos, ostentando la flor de su belleza embriagante, impura, aunque haya pasado como Esther 7 noches en la mirra y en aceite. Y entonces todo cambia el poder de la infausta aparición. Todo palidece, todo se borra, todo huye y no queda en el horizonte opaco sobre el paisaje huérfano de luz entre la flora muerta de tristeza, sino ella, soberana y altiva, la eterna vencedora. Y muere el ideal, huye la gloria y el triunfo se convierte en la derrota, y de aquel soldado valeroso que partió a la batalla de la vida no queda sino un vencido triste, humillado, uncido al carro de la implacable dominadora. ¿Mentira? Diremos como el Cristo
Anás interroga a la multitud. Y es verdad, dirán, la muchedumbre interminable de los vencidos del amor, el tropel de las almas asesinadas, de corazones martirizados, de espíritus dolientes, de heridos incurables, de todos los derrotados de la trágica batalla. Y Teodoro era ya uno de esos heridos incurables. La disolución de la personalidad es la señal distinta del amor. La obra de destrucción se cumplía en él lenta y segura. El carácter, la fibra altanera y grandiosa se descendía como la cuerda de un arco roto en el combate. Su voluntad poderosa, su energía invencible decaían lasas como fundidas al calor de aquella pasión en la molicie vil de aquella vida. Adela, voluntariosa e imponente como toda mujer que se sabe amada, comenzaba a abusar de su dominio. Y él obedecía con esas rebeldías ridículas que piden ser dominadas con un beso. Legionario de la Cruz empezaba con ella su lúgubre calvario. Era la ruina de su alma. Una nueva vida comenzó para él. Adela, orgullosa de su nueva posición, consagrada ante el mundo en su doble carácter de esposa y madre, no temía ya las miradas ajenas. Empezó a presentarse en público. Amó con pasión el lujo, los tocados, las joyas, los placeres. Bien pronto se arrojó en un torbellino de diversiones dispendiosas, de ruinosas extravagancias, nuevo mobiliario, nuevas joyas, nuevos trajes. Todo un tren de tapiceros, de modistas y de orfebres la rodearon. Aunque su fortuna escasa sufriera con este arrebato de fantasías, Teodoro no tenía el valor de negar nada, se dejaba arrastrar en el torbellino de placeres en que entraba Adela y enamorado, ciego, gozaba viendo cómo se estremecía el alma de su esposa al contacto con el mundo. Su vida cambió por completo. Sus estudios, su tranquilidad, la oscura y deliciosa vida de menaje que había llevado hasta entonces desapareció ante el teatro. Las comidas, los bailes, las veladas en que su esposa sentía la necesidad de ostentar sus brillantes, sus joyas, su belleza provocadora y nueva. Los antiguos coloquios, las veladas apacibles, los tete a tete cerca del velador entre el libro comenzado y la obra de mano por hacer acabaron por completo. Adela no pensaba sino en los amigos por recibir, las comidas por dar, las óperas por oír. Apenas si podían verse solos, ya muy tarde de la noche, cuando la turba de amigos se alejaba o ellos regresaban de alguna diversión ruidosa y larga. Y entonces, extenuada, rendida, llena de ideas tristes o de sueños inconfesables, quejosa de neuralgias, Adela se recogía displicente y dormía o fingía dormirse mientras extraños pensamientos pasaban por su mente y la entenebrecían como una nube de halcones furiosos que volaran encima de ella, esperando para devorarlo el cadáver de algo que moría en su corazón. Oh, lo ineluctable.